Jani ni jeng kilang. Kakhom. Jani ni jeng kilang ngam le thing di ya. Ngam e. Ngam e he. Ya, kita. Tunia hi Pa Lalcha birthday. Birthday toh kilhon na. Birthday. Seinom nei le sei o. Wish you a very happy birthday and happy birthday. Advance tuna hi Christmas card. Uicha toh nga tha hi. Chi kan neh diu ahin. Nahi man chu me. Chi aieng khum. Chi chaphan don a khon. Tomato chang khat. Thi khe theng. Kap to ma le chu. Chi bele mo la ma don pi. Ma don pi. Ma don pi. Ma he le chu kali. Tun me na ve kit nu te. Bu min ta, me kihon nai lou, chi malcha, chi malcha ya, chi uisa, kihon nai lou he, ta hung kihon pen pen ding, birthday pa an hon ding, ajo pha me kun le khat vei vet kit diu he, ta he, kihon nai lou. Bu kidam pen pen ahin, uisa he, uisa. Chi mei, hung ko ko le. Uisa hi hung kisung doh in tin. Chi bu vang cha min te. Ai, hoi a. Chi bu. Bu min tan, bel khat. Kine yau din na. Chu hin. Chi pam lang. Kembo. Kolangari. Nga me chu min di di te. As, tui a tui de. A that ni na he. Ka he, kan hung min ta ven. Tana man kun cha he tan. Hung to to. Tana kiman cha le. Hung kine ding ahi tai. Thim behseh a kimu talou pi me. Tang kulin. Achate ngen he mo he. Ana tave. Chenga. Siusa. Kap tanga. Houlim bol. Kila pane pane. Sopite ho, nomo sa lo ding. Kei birthday ni hin na. Advance Christmas tak ke ma ko ma. Kila pane le te le wo. Tu e. Tanu te. Chapang ho me kichai ta mo pala cha. La chane pala. Ani me hane he. Ani bala na pa birthday ni ye. Asa, mukbang. Mukbang. Hello. Hello. E chane nang a tau te le.